kini bersuju juadah orang namakan tahidang di mukuale. Abarang kini kostan. Sebare orang Gawalayu aku mastan. Kapal asare ujang pangka bidu ala cukui Jepan layuang tambang lapeh laya bersinta nang kodoh duduk adian juangan. Mako nan pinta je pinto kami siko sementara hari elok angin salasai elok sultan mulai wakayuah kami malapeh dari tapi sekian sambah perustan. Tak kalau mulainya masuknya Allah menggarakkan ditakwalah hari jemu pakai di karang janji jurun diangan berado-adok jenan patui. Maka dipanggilah kari baik ipa jobisan disaru kaum jo kira baik panjang dan bakaratan laweh dan basibirian korong jo kampuang salangkoknya. Nan jauh dilayangkan surek menampir ditatiangkan sirih nan sajiran makanan turi. Maka sepakai segala mamak seizin datuk pengulu di hari sehari nangko dijapui lah si marapulai japui sarato jo adaiknya. Komah nan dijapui alah latibu nan dianta pun alah sampai datang sarato pengiriangnya. Sesuai undang sultan jo elok tamu dibawa naya elok alik dibawa makan. Maka pihak de kami si pangkalan ditampek paneh barasah hujan berpusu nalah basugiro manatiang jamba juadah kurang namakan. Yolah. Dia bijak jenang manatiang nan tahu digarak dengan raso lah tadang api yang berbunyi iyo di dalam padupuran. Maka ditiliak dipandang-pandang cukui berisi cawan pinggan lalu berdiri si bujang palagan tangan manatiang ke ruang selo takkan nak kupiah di kepala laki si sampiang tanulamo. Jawik bajawik condok piriang lego balego cawan gulai teko gadang memecah ruang cangkia ketek babilang tangan heralamato memandangi. Pihak kepada susunannya di tengah awan bajomba di tepi samui bairiang nago bajuak kiri kanan berisi langkuk semparono sanang hati sayuk pikiran mbak umpamo bintang di langit ibarat ombak di lautan. Limbak nan daripada itu aluran nasinan ke tengah jika dino dimanuangkan asa muasa dahulunya. Padi sirani rani Aceh tumbuh di padang petapaan iyo di lereng kedataran. Di jamu adik putih linduang bulan masih nemukan nalang-alang kariang di singa paneh patang. Datang paneh dilingkuik-lingkuik tiba hujan di kakak-kakak seketok aram kau di ayam lah kami mengkosiohkan. Lalu dibawa ke lasuang batu di bawah baringin sonsang tumpuan dagang dari jauh. Babilang gadih membuat timpo betimpo alu jatuh balego pantang balagu nan bak pendeka sama pandai. Jamu caruah pantang basakam tapi mengko badadak diindang mengko baratah. Sesuke bareh di tanah panuh akan cah je kuali nalita makan dahulu salo menyalo alik datang namun nasi berpantang susu makin disanduk makin panuh. Tak kalau masuk saya suat tampang nan tiba dari jauh sabalaruhun tanah Yaman di bawah Datuk Suri dirajo dua je cakti bilang pandai. Dimasuk ketika itu dia matam turun dari bumi basinta naik dipabuiklah sawah jeladang. Sawah bertumpak dengan data ladang berbidang dengan ler yang banda beliku turun buki iyo di pariangan padang panjang. Itulah sawah lawes tampang banyak makanan orang tiga luak sampai kini bersuojo. Sampai kini bersuojo juadah orang namakan tahidang di mukuale. Abarang kini kostan. Sebare orang Gawalayu aku mastan. Kapal asare ujang pangka bidu ala cukui Jepan layuang tambang lapeh laya bersinta nang kodoh duduk adian juangan. Mako nan pinta je pinto kami siko sementara hari elok angin salasai elok sultan mulai wakayuah kami malapeh dari tapi sekian sambah perustan. Manyo mak peti ya menitah lah bendero. Yo kabakeh mamak yo sambah babunkan sungguh kabakeh mamak babunkan yang menjadi sanyat yo hakikat. Niat dilaya dengan batin nak sarpek sapapeknya lah separuh silang lapangka nama tok matun pekerjaan di rumah nangko. Yolah. Sepanjang luringan nalah ke tengah pangka tak pakai alik ujung talimbai pada ambu. Kok dipandanglah rancak rupo kok didangalah bayak bumi bak padi boleh setangkai sebuah haram menanampu. Iaitu dek juadah nalah ke tengah cukik bersih kelengkapan. Hitamnya indak berkurang putihnya indak berbaca. Maka tibalah pintak je pintu dari pangka apalah menjadi pintak je pintu. Karena sedang waktu di nenelok ombak tanang angin selesai kabut tarang hujan pun tadua lapatik kami berkayuh mamak marapede tapi kan dia itu lalu penuh tanah. Ya benar. Anda dah dek biasa sapu balik imba bersawi dan kan menjadi sawit saponyo dari ambu. Bajalo sirih ditarata melilik batang jambuaya. Taluat ado kapa tak nampak banyak kami ke balaya. Tolong dek pangka jadi caro sekian sambah para mamak.
Si upiak Siti Laminah bercamin sambil bersikik. Dahulu kato berstinah, kemudian kato bercapek yo keriban Sultan. Ayo manya sebenarnya. Tadi kan nak? Lah tiba puluh titah dari Sultan napolah garan penitahan. Satantangan juadah nan katangah. Lai tacito nak balai, lai taraga nak bakayuh tapi kawalah. Talu alai kapa tak nampak banyak kami kabalaya. Kan baik itu bunyi kesayahnya tadi tuan. Yolah. Panggilkan yo wakandak turis tanpa imbau wakandak jalang tiok dan yang wakandak jawab apalah jawab dari ambo. Baguncang bumi jo langit berombak lawik sailan berkumpu darah kajan tuang menanga suji je siasek. Yurila izinkan ambo menjapui nan tinggal caku mengampuangkan nalah terserak tantang minum jo makan. Iyo jua wakata orang tersabui dalam bidaran baalah bunyi bidarannya. Sekali ya gadang, sekali tapian barubah. Masuk batuka musim baraliah sungguh baraliah sinan yo. Dulu lasuang kini lah heler atau ijuak tak laku lai talang batuka jo paralon. Dek sebab karena itu stan kini kapa balaya di dermaga mohon bagan jiwa kawarando di meja yang batai dang di sinan Sultan balaya. Sekian sembah pada Ustaz. Sepanjang buah kebenaran memak tadi lah susunan adat di Limbago sauku cupak di Wantang tak mungkin dibanding lain. Sekali ayah gadang sekali tapian berubah lapuak-lapuak dikajangi usam-usam di paburi itulah kata sebenarnya. Maka dek balai musim bak kini kapalah sarik jemuatan sadang bersawah di dermaga kakian kami bertumpangkan. Kan baik itu uji dengan jago. Yo itu. Yolah malang beruang rimbu puyuhlah sampai dalam sangka mulai mengunyi toko cino pipik di dalam samak jo wilu mausai buah rumpui. Adapun kami ko orang kampung mak paham lamu pikiran usang indak mengiri jemanganan saupo pagi hati bendi biasa menumpang biduk kayu galah bambu pandayong papan balaya di tepi-tepi ke tengah takui di Galombang ke Pulau Gari di Buayo. Kini berarak ke kapal basi cukup yuarat kelengkapan langkuk janjuang paranginan. Camih tiba ragu pun datang. Kok mabuk kami balai apan yang memandang lawik basah. Malulah nyatu tangguangkan. Dek sebab karena itu. Kok iyo nak kodoh bijaksana. Kalau si ulang paibo tolong posisi apa tenggangkan. Sekitu sambah ke mak petiah. Manya sebenarnya. Ambo. Sepatah Sultan taimbau uji kepada alek kami nang sabondong pulang setampuh urang cakapan biopari tampe ambo mantarkan sambah. Yolah. Adat katun itu dipersambahkan. Salorong titah Sultan tadi nan tetunggang ke baki ambo. Cucuannya lah kami tampung hanyiknya lah kami pinteh. Lah saya mana katolah nyatu uji undiangan. Nalia biar nak tabang nan jinak nak kami cakau ambo ulang buah bicaro. Dia biasa di biduk kayu tagamang naik kapal basi rumi balaya musim kini dek pangka tolong petenggangan kan baik itu lalu penitang stan cakap. Yo itu pihak dek kami si pangkalan stan tak kalau mulainya kutiko marawa ke ditulah masuk bangkalai ke dikaca. Lah diukur di kabuang-kabuang diagak di kanang-kanang mencari bantuan yang sesuai dan mungkin di matan patui. Mako Samu pakailah tu jemudo sesuai andam sumando batau-tahu jalan patui jamba di tatiang ateh meja makan secara paresmanan kunan itu caro kini kamano bantu loyang kekian pulau bantu lilin baa langgam gandangnya ba itu langkah tarinya seconcong namo barabah ketabek berulang mandi kama condong kama diawah tando bermain akabudi kini kostan sapueh mahilo puke lah tibo ditalikan dua batangguah Sultan menarimo jauh taibo watek kami ulang berpikir tentang itu sekian sambah parustan. Lah sampai mak. Alah. Amanya wak betia. Ambo cicia 5 tugaran, ambo siang 5 tumbuhnya. Iyo puluh tumah kironyo. Gurun nyumunggu labat tarah tanah nalakuang labat timbun. Kini jatah balantai papan. Nak licin kilek lah tibo nak ulam pucuk menjulai aso tekanak dua sudah tua belum buat kesipangkal. Tapi semantan pun baik itu. Kurang sesaik sabalango dek senjang dengan baju sampai ukuran ate bawah rumiklah kami menyaruangkan. Sebab baalah dia itu. Kabar itu kami danga. Caro berjamba orang kini pareman kono namonyo. Paresmanan Ustaz. Iyo paresmanan kono namonyo. Mabik menyambut surang makan bersendok bagarapu sambil baju tai di kurisi. Liek pandangi nyatu-nyatu ikonyo jenih alek mama. Sekali alun mencubu mencaliak ikola baru. Panah ilia cengang kemudian bayam danjak malam. Bahasa ndak sabuliahnya. Nak sesuai songkok carano di kapuak-kapuak letak parmato. Hagilah kabawa pasangan barilah kudu kepalano. Pahamlah mamak tentang itu. Lah sampai dek Tangdaro. Sekadar itu.
Badabua bunyi ombak purih memecah lalu kemuaro, labaniat tabuna lurih dek kilangan beti wahyu. Mengecek siang babi masuk tan, berundiang malam babi minyak. Taganang indak berpematang menajun indak bermuaro, elok di banda diliakan padu melimbak keilaman. Dek kandak nasi minta dimakan, kandak ia minta ditaguak, kini baitulah nerancak tan. Kok bana le sesuai tantang jambanan ke tangah. Naknya salasai samparono segiro kami bertenggang. Cuci tangan bersediakan kurisi nak kami anjak pulang maklum pada sultan. Mayu Sultan Parvati ya. Ambo. Siami Sultan melenggang menyenjang talih dia kaladi dalam rumi mamang bertenggang tanda bermain akabudi. Kan iyo bak kata orang. Elok tamu di bawah nanya, elok alik di bawah makan. Halus bahasanya orang disiko kami dianjung dimuliakan. Sesudah sendok juga rapu cawan kabasuh kesedio. Kok gampang duduk bajuntai makan di lapiak dan tabantang. Kan dia begitu kayalihnya mak. Kira-kira itu. Alhamdulillah bayaklah itu kandak rasul kabuliah minta mungkin kepalaku. Tapi samantang pun begitu dek pihak kami syalik mungkin mandi indak kesama basah dan mudah upai je pakai dan tu tinggal je rendingan. Sebab itu kata ambu, aduk kepada nenek mama ataupun ibu bapa kami nak samu sayang dan banyak mana yang mangguang piriang bak langsung di dapur umum. Iko dan sulit menimbangnya mak. Ku anggan bisa dilipu aku darai dapat dipaso. Rasul ba'alah malampuknya periso lima ditinggalkan. Nambak mairi awas sonsang. Maafkan kami tentang itu. Sekian ketul sambahkan Tandaro. Lakukan. Bahayun kami bagamangkan bak puyuak pegadang tangih unjuk dan tidak berbarikan. Maruponyo. Sultan sararak tak sabondong ado nampai menantingga bak paneh dalam baluka. Iko na merusuh mencamehkan. Kandak de kami sepangkalan nan bagagang nak nayak junjuang nan jan bagelo di pematang. Heranlah kami memikiri rantiang ado tungkek pun tagak siriah memanjek batu juo. Ulang berfikir tentang itu Stan. Sebab Sultan kenalah tahu juo sesuai ba undang-undang. Ko alek seperintah pangka jamuan seperintah janang paham Sultan tentang antun. Mak sahabat ya Ambo. De awal kata nasapatah salam tajelo di narape kata tetabuan inan banyak jo persambahan mama ambo jalang. Yul. Ujiknya sambah padu mama nyato tawala di ukuran tabayang barih jo balabeh bana bandai kata bida. Dek curiang barih dahulu dibilang kata tarato. Sambah tibo dialek jamu nan datang dari si pokok. Apalah jenis persambahan? Tentangan minum jam makan tak patut Sultan bertangguh ada alik seperintah pangka ada tamu seperintah janang. Kan begitu bunyi perintah mak. Iyalah. Laya je batin seukuran isi kulit umpama labiah ganggam arik bangang taguah. Tibolah luki di limbago. Apa nan taluki di limbago menurut barih je balabih nan bana ketu sayo narajo ketu sapakai. Ikut menyawak dinan tandang ikut menunggu dinan data. Kini mamak bakato ciek kato kadin kato perintah tetagun kami tentang nangko mak. Bari lurih kami bertanya tolong dek pangka aja bicara lai ko adat nama itu. Sekian sampai dipungkan Lah mana mau sampai dek Kemendaro. lah sampai. Bak moyak batang ngambacang timpo betimpo buah jatuh ambo ditimpo dek bicara nan datang dari Sultan. Selorong rundiang Sultan Cako dicaliak kau jik paham disilau je mato batin kalau diratih diselisiak jika dindang diperberai lah nyato langkam bicaro. Tapi semantang pun baitu ambo sambua katu tibo langkah selangkah katu sampai Allah rabi pegantuangan. Basulik menanam budi nan rumi kilaf kok tibo senjang berbaliak ke nambana. Nak jan basuo nan bakian elok diturik bari hadat patut diganggam ketobana paparan adat dan kawi. Orang tua sebuah hukum panggulu undang-undang ulama sama sekitab balang sama samalu. Naknya setali sejenjangan naknya saikek sabarumbuang saukua mangko menjadi sesuai mangko takana. Tiba dialek dalam jamu martabat janang menggarihkan menurut alua dengan patui. Kini datang siasek Sultan. Ko iyo alek seperintah pangka jamuan seperintah janang alah ku adat nan baitu kan baitu lalu perintah Sultan teri. Iyo mana? Ko iyo lai memakaikan alua terantang nan baturi cupak tetagak nan baisi. Lah tak jawab tanya Sultan Cako. Alah dalam adat bana Sultan. Lai talingka di pusako pulang maklum bagi Sultan. Mana mak pati ya? Lai. Dan sepanjang tuturan mamak tadi itulah kata sebenarnya. Indak diulang ditekam jajak diulangkan itu juga. Karyaan saja mempanuhi. Apun batu anyulai salampih nan daripada itu aduk kejambahan taidang.
elok susunyo nambak sirih, elok atuknyo nambak gambi agamak sadang kacak tabao tampan lain lo tapakai cacik dimalah diletakkan. Baabana dalia sakahnya dek tukang ngaram talukih kan dek malin indak tabacokan entah dek garak dalam batin sanjuang bayangan dalam raso. Di masa ketika iko kini tiba saruan baru alik nasi taidang minta dimakan na ia taisi minta eta gua supaya diparanai segala alik kan dia itu tadi penitama iya itu benar. Kok bisi Allah kedengaran kok imbau Allah kalampawan baa diambil kesapunyo. Dua bagandiang pasai buah sabalah labuan oto sadang ke sawah kami namu aku makan nalado. Namun semantang nambah itu diindang kami je baso diayun kami je bodi alun diliek lama rupo Rasulullah tiba dalam tubuh. Nan bak pepatah dinan tuwo kandai andai dinan mudo kok lalu dimatakan tuak kok minum kutiko awi kok makan di parit lita. Apaan kini? Anak gagak mati tertembak marau ke dalam ladang di bawah surau tapian. Lita indah awih pun nindak sauklah jambahan taidang kami bertangguh minum makan. Kata sudah runjang babate runjang dikait dan tangnangku dinaluri kita bersimpang pulang maklum ke Sipangkau. Lah sampai Tuan Daro. Alah. Kata terpegang dek pengulu karih terpacik dek pendeka rundiang tersimpan di ngarape. Awal juaki akut sadundun laya jo batin kok tak suai. Nyatu adat berarti tumbuh nyatu pusaku beinggiran bercupak telago panuh bagantang si marjo lelo undang-undang mesikan dak. Karena sebab dia itu kata iyo kata antah, kata indak kata mati, kata antah, kata tetagun luya, kata umun, kata subahat, kata membunuh usah besuo nama itu. Yolah. Karena kami pihak Sipangka lagi berdua ya bertiga di hadapan minyak dengan mamak serato je cedak pandai langkok berpahandam basumando. Mako nambo cuba merantang panjang untuk terserak jalur suto kok mujua ikan nambuliah kok malang karam lahambo. Nampang dibawa kata bayo mencari bulik dan sagolong menanti sultan sekutiko alah ke dalam mana tu Stan. Kami tunggu mak.